Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 7 tarík Disembor 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Hádibilor mosóitor mazé maijjé en hoór decóitta ókkole háilla raitta. Aró endilla fottí cóorot mazé mariyóre Musolman fara gólor goi. Mog ókkole mariyóre bahádur kúalai. Uitará maitto ailé mottor, itará duñri Musolman fara gólor goi. Tóile fóñti duní zonoré mari der. Mogor zibá fóuj asé, hítare mare fán gorí tuáñrare marer. Uitará intú goilé untú neillé, Moiggáye, Bormáye, tuáñr fiçe uore dul uçar. Tis iínoré agottú lota ekka ekka ót fai, ónorare manúic de eçé mosóitor mazé búk marer, dhore boói táikki de, añára enkor boói kiyá táikko? Guli maille, búk maille, tíai táke de hítarar gaat, boói táke de hítarar gaat mazé fore. Hétolla faille neçi táko. Yá noóile gat gorí gator mazé boói táko, barbar hoilam de. Yá noóile gat gorí gator mazé boói táko. Hodún maincóre gat goríte hoiyír ar gatot boiyó, gator mazé ratiya tái faro de, hefazotot tái faro de, endilla hotá zettór mazé hoilam. Tará hoódde aró bahádur kúalar, hoódde moille cóhid, basile gazi. Moille cóhid, basile gazi engo. Toi héndilla óile tohón ar tuáñre basibálla hoó noforer. Arkan ekka duré diri, zodi se e hotá yián tuáñra agottú lota, yar aró 50 bosór, 60 bosór agottú lota zodi ót faita, moille cóhid de yián, basile gazi de yián, eddúr dúre yián óibottí edún dukó fán óitto. Tar bála ehón de asé, duk faa forer. Kucíc goró, aijjó thaim asé. Aijjó ziyán ekkán maribóu de híanoré aijjó target. Tarár thaim no fura hísafe, musibotor thaimó no fura hísafe nuaiyér deri, hámaka aibóu de yían bicí issá. 90 fisót, 10 fisót biccác nái de, aibóu de yían 90 fisót. Toi yétalla kucíc goríyoré yían goró na, faida óibou de beggúnottí. Gat gorí bútore táko. Barbar hoóidde hotá yían. Sorkari zedún militeri ókkol táke, kemot, militeri kem, fulic kem, iín bekkúnor mazé gat gorí gorí raikké de no dekó né? Tuáñrattí ki eto bol lager? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jan peyara goittó mone hoilé baso, cesta gune bola dur.